Hai ripengrang, sakantinan pring namtokengama? Da·alni video-de uni ja·ku ine ong·a, rimchaksotaia sakantikon. Ia gitalgipa video-na angni bimingko Grace N Marak minga. Dikimna na·simang gital mande ong·genchimode subscribe ka·e donangpachina, jedakode na·simang dingtang dingtang video-rangko angni watatgiparangko nina gita man·gen. Dikimna hai joljol an·ching skanggipa video-ko start ka·angchina. Nichaoboha o ripengrang, dongenga maina sintee, duk mikchi jrimbee ka·tongo sintee dongaiode man·jawaha ja·manode. Ka·donga gri ong·engama, man·jawahama Gitelona an·pilna, chanchiengama nang gisiko Jisu dongja ine. Nichaobojok mikkangchiko, ja·rikbojok uni ja·kuo, re·anggimin sal somoirangko, watanggimin kamrangko, galatbojok nang gisikoniko. Re·bagni salrangnasa, chanchibojok janggin salnasa. Basakoba chakchikna amjae dongengon an·ching gisiko, man·ronga dingtang dingtang neng·nikaniko. An·chingan chakchikna amjaode, maikai ong·na amgen an·ching janggin tangade. Brangaigen an·ching janggide, man·jawajok ja·man chakdugaode. Ja·rikna hai uni ja·kuo Gitelo ka·donge, unon man·gen an·chingba, Gitelan dakchakgen an·chingna.